Le ndawo yamatyotyombe ibizwa ngokuba kuseSigidi kwidolophu yaseGcuwa kumasipala eMnquma. Abahlali balapha bathi iminyaka bephefumla ilindle nevumbi elibi lenkunkuma elahlwa kufutshane namatyotyombe abo. Bathi abafumana izinkonzo kwaphela kule ndawo. Umama onomqokelelo tishala noneminyaka engama-73 akakwazanga ukuzibamba inyembezi ngethuba ebalisa impilo ayiphilayo kula matyotyombe susela oko wahlala eSigidi. Uthi kule minyaka mininzi yenkululeko akukho kwanto bona ingathi balityelwe kule ndawo uthi abaxhamli kwiinkonzo ezihanjiswayo. Thothe mapheli chamele mapheli. Sihleli ityalo ngeyiyo apha eSigidi. Basike mna nto kudala ndabala. Abantwana bam babonda bakhulisela. Abantwana bam. Base banabantwana babo nabo ndibakhulisela kweSigidi. Kodwa mna sihambe nala kophumisa. Bendishava abantu ndikhona kaya kanjani. Ndikhona mna ndingodingayo kweSigidi. Omnye wabahlali bale ndawo uLwando Vuso uthi umbane banawo kwaye ngenxa yaloo nto kunyanzeleke ukuba bazitsalele umbane ngokungekho mthethweni nangona beyazi ukuba oku kunobungozi. Siphila ngezinyokanyoko naxa ke ngoku ziyiriski kuthi ngoba kaloku abanye babheke etoilet umuntu achoke ngumbane. Inyanga ziyange sineni ukhona betshe kule ndawo umfana ngumbane wasweleka. Ngomnye wabahlali balapha ekuhlaleni akumandanga qha asina choice eyoba singalayithi. Amanzi asinawo siyabasokola. Sibethi 5 rands ukuze sisele amanzi. Siqesha abantu bagrumbo pipe sifaka amanzi sisele. Sike sazama ke ubhalela imathole. Yeza ke imathole no World Council. Oko babefike besibayajonga apha bangahamba ndawo no pipe babenze njani amanzi. Bagqibela ngoko zange kuphinde kuze umuntu. Abantu bale ndawo baxhomekeke kule mpompo yamanzi inye jwi. Bathi ngamanye amaxesha ikhe yome banyanzeleke bakhe amanzi emthonjeni. Bakwathi basebenzisa amabhakethi ukuzithuma ze abantwana baye kuzithuma emathafeni logama abanye bathi bazithume emva kwalamatyotyombe. Sihamba sibheke emathafeni nje banibona kumdaka. Uqonda nobuhlele endlini uyeva into bayela vumba ubugqibo lenza ngapha ya kweSteps ngapha kwindawo engapha kwesiporo uvuba liyafika nxa kusehlotyeni. Kunzima into asenanto abantwana bayareyitshwa phaya. Omnye umntana wathi wabhaqwa phaya ngabantu abangootata elaliswe kobunantsika saleqa loo nto zange silifumane lo mntu emrape ngoba kaloku umntana uphumile waye etoilet. eSigidi oko ndafika ndine-40 years andikayifumani indlu andikafumani izitoilet ndihlala kudoti uze ndiye etoilet ngoba ndingumuntu oneswekile ndiye ndithathe ipheyile ndenzele kulo yonke into yami. Umasipala wasekuhlaleni iMnquma uthi banesicwangciso sokubafunela indawo efanelekileyo aba bahlali. Some of the delays ezenzekileyo kule whole process ye relocation has been caused by issue ye divisions between abahlali aba baseSigidi kungaboni ngaso elinye. Bakhona abafuna umuva bakhona abangafuna umuva. Both sides ke ziya advance i-reasons zazo. Some of the reasons ziyabambeka, some of them azivakali. But ke we are happy that there has been progress to such an extent that we are here today kule site ke that is being surveyed for abantu baseSigidi. Abanye babahlali bathi abakuchasanga ukusiwa kwindawo entsha kodwa bafuna ukwakhelwa izindlu kule ndawo baza kube besiwe kuyo ngumasipala. Apha siyafuna ukuhamba xa besinika inkonzo zethu ngokulungileyo kuba ngoku into abanayo bathi mazirhuqe amazinki siyowabeka kule ndawo bathi bafuna kuyo bona engafunwayo sithi kuba sithi izindlu maziqale zibekho masiqale sakhelwe then ke ngosokwazi basiya. Siye sathi ke thesi ngabahlali siyakufuna uhamba kodwa ke sifuna uphumeka etyotyombe siyongena eStenini ngoba sineminyaka apha abanye bene-40 years yeminyaka behlala apha ematyotyombeni. Xa uphinde uphuma apha etyotyombe ithele ukuthi loo nto umasipala waseMnquma abantu abahlala eSigidi Squatter Camp soze abakhele izindlu
kwaze akakwazi leminyaka engakaphinda bathatha imikhukhwini aphinda mabarhuqa imikhukhu yabo ayobabeka kwindawo yeminye imikhukhu which means thina ke ngoku lineneli lithi asiveli kwi-database yabo asikho mephini but siyaxakwa ke xa ufuna kuvotiwe siyavela emophini. Isithethi sesithili uSisa Mawisa uthi ukugcwala kwelindle kule ndawo yaseGcuwa kubangelwa kukungasebenzi kwezikhululo ezihambisa ilindle nezithi zonakaliswe zizaphuli-mthetho, ukwatyhole nabahlali ngokonakalisa imibhobho yamanzi. Ndinguyamkela Mtshiyo kwiindaba ze-MPK, iGcuwa.